Jani Bapak lakar luas keluar kota. Berarti tiang sareng Pak Joko manten mriki, Pak? Sing, Mel, nyanan misan Amélé sané ulian désa teka mai ajak Amel ngoyong. Maksud Bapaké I Purnama? Purnama lakar ngoyong mriki, Pak? Nggih, Mel. Nyanan Purnama lakar dini ngoyong ajak Amel. Tur lakar masekolah ajak Amel, satu sekolahan. Wih. Om Swastiastu, Pak. Di jaba ada anak bajang sané ngorahang keponakan Bapak sané meneng ring désa. Oh, I Purnama. Yé, suba teka ya, Om. Nggih, Pak. Ragané wau gati rauh nganggén angkot driki. Nah, nunas tolong anter Purnama mriki nggih. Nggih, Pak, mangkin tiang anter. Durusang pun ka jeroan nggih nah. Sampun kantos jak Bapak drika. Suksma, Pak. Nggih. Om Swastiastu, Pak. Mai, Nak, mriki negak. Nggih, Pak. Purnama kéngkén kabaré? Kabar tiang becik, Pak. Punapi kabar Bapak sareng Amel? Bapak masih becik-becik kémanten. Amel, timpalin malu I Purnama nutur-nutur. Bapak lakar mataki-taki majalan keluar kota. Pak, enten demen ngoyong mriki sareng Purnama. Oh, saja Purnama. Purnama nyanan lakar masekolah patuh ajak Amel. Nggih, Pak. Suksma sampun nyekolahang tiang ring sekolahan sané patuh sareng Amel. Nggih. Jani Bapak lakar luas keluar kota nggih. Amel, Purnama, becik-becikang drikine nggih. Oh, nggih. Amel, nika barang peninggalan uli mémé, jauhang larangané nggih. Wayan. Umur mémé suba sing mekel buin. Mémé ada warisan. Tundén Amel nyaga tur ngrawat warisan ini. Nggih, Mé. Malih jebos tiang nikain Amel, mangda becikanga barang warisané sané kaicén olih mémé. Tundén Amel ngejohang larangané. Nggih, Pak. Punapi gatrané, Mé? Becik-becik kémanten? Ragané tan ningalin. Tiang mangkin majujuk tegak di depan ragané. Nggih, Mé, kan hanya mataken kémanten. Halah, tiang tan perlu omong kosong cara kénten. Ragané pasti demen kan? Ngoyong di jumahné gedé tur méwah cara kéné. Nggih, tiang seneng ngoyong mriki. Lan tiang masih seneng satu sekolah sareng Amel. Eh, dingehang nah. Mani di sekolahan, Purnama sing dadi ngomong-ngomong ketimpang-timpang bahwa raga tuh misan. Punapi kénten, Mel? Tiang malu ngelah misan cupu cara Purnama. Anak sugih cara tiang, sing sudi ngelah misan cupu cara kénten. Kenapi Amel cara kénten? Napi salahné tiang uling désa? Tan saharusné Amel cara kénten. Napi sané harus tiang perbuat? Tiang kan wantah numpang driki. Barang apa né? Tahu aku kan. Né kan barang ané ngranang mémé tiang séda. Harus tiang kutang dogén. Mel, wénten napi driki, Mel? Amel? Oh, milu-milu gén. Kenapi ragané tan jelas cara kénten? Eh, kotak napi niki? Hah, kotak napi niki? Wah, niki kan lontar sané sampun dadi barang antik. Nanging kenapi lontar niki sampun usak? Padahal driki sampun terteran, ten dados usak tur uék. Kayakné tiang sing panumun apang ten maserakan driki. Eh, naon sing ada murid baru sekolah ini? Hah? Murid baru? Putri nawang infoné uling juga. Pasti dari bukanté sekolahan né, oh. Ih, masa sing nawang? Nah, kelas sebelah orang ada murid baru di désa. Ih, uling désa. Pasti anakné cuput. Coba nyanan takonin, ia bekel séla apa sing? Amun bekel, Citra kal ngidih. Aduh, Citra, Citra, bak ja dueg bedik. Jeg basang gén ngitunganga né. Dah. Aduh, tiba-tiba mesti ngalih tiang. Adi jamuné mara teka, mara kan kal alih. Lakar bél né. Mungkin mereka lagi. Pada ngomong apa sih né? Ada seru gati ya sanangnya. Ih, sing nawang, Mé. Kan kelas sebelah orang ada murid baru. Indah mai. Beh, ada aja pasti satu kelas jak raga nak uli désa ya. Ih. Oh, guna anak itu jegég sih. Betul ya nih. Oh, betul. Tapi jegég Amel. Ah, Citra iri ningalin. Aduh, geli malah kali ngomong, ih. Eh, ajaka macuci pedan. Ané pelih nyawab, maan ukuman ngendong Citra ke kantin. Wéh, sing maan ngrunguang ngendong cai ke kantin. Béh, orang kan Putri takut. Nih nantangin mai ké. Nih, cai nantangin aki, oh. Apa bani gedé matampul abesik? Nih. Apa tuh? Nyalu ké. Nah, kenapa? Pasti jawabannya baja. Bener kan? Betul. Jani pertanyaan kedua. Apa di cerikné mapusung, di kelihné magambah? Pasti pocol. Bener suba. Pelih. Jawabanné padi. Masa kéto gén sing nawang? Nah, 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 né alu. Jani aki ngemaang pertanyaan nah. Aki ngalih di Google né, né alu. Apa anak cenik ngeba getik? Sik, dua, telu. Asal anak cenik ngeba getik. Psikopat sih. Ih, ngeri gati ci ningehang tutur ciné. Ngeba getik wong né. Ija ada. Adi mengerti aki ngelah timpal jawabannya klepon, oh. Oh, klepon. Ini ada di Google. Oh, klepon. Gas kantin nih. Gas. Wah, sekolahné niki gedé gati. Tusing cara sampun tiang bayangkan. Kira-kira ring dija nggih kelas tiang? Eh, né alu, alu, alu. Balik dulu. Adi cara murid baru itu kan, ini anak ibu apa ini? Di désa. Oh, oh iya, oh. Ini Bapak tuh. Saja sih. Eh, ci uli désa tuh, oh, pindahan murid baru kan? Nggih, tiang murid pindahan sané uling désa. Punapi nggih? Nah kan, betaka ti, bengenah uli bajuné. Ya, anak désa. Ngaba bekel séla sing? Amun bekel, Citra kal ngidih. Ampura, tiang dados mataken, ring dija nggih kelas 11 MIPA 5? Hah? 11 MIPA 5? Cai masuk kelas raga? Sing mungkin murid cuput cara cai bisa masuk MIPA 5. Aja bener tuh, di kelas 11 MIPA 5 kan murid-murid sugih. Ya. Sing cocok murid cupu cara ké masuk di kelas ento. Ragané ten nawang nggih. Tiang niki se... Apa, Mé? Apa? Apa? Orang bahwa itu cupu, kampungan, anak désa, sing cocok masuk dini, apa satu kelas jak raga nih. Nah, tinto, Mel. Nah, lamun kéto, tiang lakar ka kelas nénten. Sakit hati tiang ningehang ibu kakak kejang. Permisi. Ih, sok paling jegég ya. Sa. Oh, pasti tuh ada magending pupuh buin. Pasti no. Eh, itu magending. Belum mati suara. Tuh anak désané tuh campur tuh tadi belum. Oh, udah berwarna. Ambil aja, geng. Mulih nya. Ajak ke mulih bakar madu di warung Gangga. Oke, yuk mulih. Eh, kita kan bikin dulu sih. Sing dadi, ya nan. Itulah pisaga nan. Bye bye, Citra. Dembet sih. Swastiastu. Ih, ada jam ngoné mara mulih. Kija gén sih? Is. Yang ini ke perpustakaan, ya. Wah, sok tiba udah masuk gitu ya, sok banget. Oh iya, Amel yang lakar mataken kotak niki gelahné Amel kan yang nemu di betén sampun musak berdua. Ini kan kotak peninggalan ini. Ada jemak sih. Tawang sih, kotak ini ané ngranang Nini séda. Ulian ngaé lontar cara kéné suba. Ten dados cara kénten, Mel. Kotak niki kan warisan Nini. Ah, seharusnya nyaman nyaga kotak niki. Ada gunung gratis ya? Oh, kalau hutang ya nih. Eh, dia Amel. Amel. Dia kok nangis? Amel. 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 Aduh, kenapa batis tiangé? Mel, ini kembali tuh. Nah, dikitnya ngabur harapan. Iya, sabar nah, Mel. Cukup ambil. Ini pas mampu kerja motorin Tuni. Sabar ya, Mel. Dumugi gelis kénak, mangda prasida mapelayanan malih. Nggih, suksma purnama lan tiba-tiba sareng sami. Mel, niki banten masambutan. Mriki masambutan malu. Duh, ribet gati sih si sambutan, Ben. Kena kuno gati sambutan sih. Ampura. Niki kan tujuannya emang dia Amel seger, tong kayun Amel ini sing paling. Duh, aja nah. Duh, sing rakang. Ini kan mau. Amel, lantaran sané waktu Amel kutang waktu nika, tiang ambil malih tur tiang becikang apang tusing ngusak buin cara waktuné. Suksma Purnama, tiang nunas ampura sampun masikap cara kénten sareng Purnama. Tiang majanji ten lakar masikap cara kénten buin. Inggih, Mel, iraga ento masih semeton. Suksma Purnama. Halo, Swastiastu, Pak. Om Swastiastu, Amel. Amel kénkén kabaré? Kanggoang nah Bapak nu luas dini. Tiang becik-becik manten driki, Pak. Driki wénten Purnama masih sané sareng tekén tiang. Purnama sané ngrawat tiang driki, Pak. Bapak mara bisa mulih mani, Mel. Nggih, Pak. Nggih.